Algo muy importante es que cuando se va a prender un fuego, lo primero que se hace es colocar una intención, como en todo lo que se hace, ¿no? Cuando uno va a hacer algo, cuando se va a realizar alguna actividad o algo, es porque tenemos una intención con eso que estamos haciendo. Entonces vamos a prender un fuego con una intención bonita. Cada uno de ustedes va a pensar en algo bonito que quiera, de pronto para su familia, para su vida, para su comunidad, para su barrio. Y entonces vamos entre todos a prender este fuego, ¿listo? Pensamientos, todo es lo que nosotros decimos. Entonces ojalá que todas esas palabras y los pensamientos que tenemos sean de prosperidad. Bueno, nuestro festival de la luz. Desde la guardiabosque hemos venido hemos estado haciendo defensa territorial de la biodiversidad desde lo espiritual. Recuerdo que antes de llegar por acá estuvimos por muchos llanos grandes. Sí. Nos demoramos mucho rato en llegar por acá, pero bueno, aquí estamos. Es lo importante. Muchas gracias a todas las personas que están en este momento participando de este bonito evento. Veo muchos niños por aquí, muchas niñas, y eso me hace alegre. Porque es que ellos son los seres que van el día de mañana, van a darle a dirigir la rienda de este país, de este planeta, mejor dicho. Así que, padres, ustedes que están allá pendientes de sus hijos, las mejores energías para que los sigan criando. Con la palabra, no con la mano. A veces no es necesario los golpes, a veces tan solo una palabra es necesaria. Necesitamos más abrazos, muchos más abrazos que hasta palabras. Yo creo que un abrazo es la expresión del amor y su hijo es amor. Proveerá para Por que eso, continuemos creciendo. en este festival de la luz. Queremos enviarle un mensaje, que sea un diciembre diferente. Entonces, sí, como decía el compañero Mario, venimos desde allá de las tierras de la montaña de La Quisquina y hemos adelantado, estamos haciendo un trabajo con el cuidado del medio ambiente, las aguas, la flora, la fauna, estamos haciendo un trabajo de fortalecimiento de territorios y queremos dejar un legado a estas semillitas que nosotros llamamos, ¿no? Mi nombre es Jorge Puerta, estoy representando en este momentico la puerta ancestral. Y esta tarde vengo a hacerles a ustedes una pequeña muestra de unas prácticas que se hacían desde hace miles y miles de años, de cómo el ser humano empezó de pronto a poder dominar lo que es el fuego. Cuando empezó a descubrir que el fuego era necesario para desarrollar, entonces él empezó a manipular el fuego y empezó a mirar cómo hacía para provocarlo y empezar a tenerlo a su alcance. Bueno, estamos aquí en nuestro Festival de la Luz. Es la fogata Acción de Gracias. Nuestros peques alrededor del fuego compartiendo de su historia y de la medicina ancestral. Nuestro Festival de la Luz, que va del 1 al 5 de diciembre, tiene un beneficio: estar en pro de nuestro medio ambiente. Como sé que son chiquitos, entonces les voy a compartir una canción que es de los elementales. Entonces dice así, y ustedes poco a poco la van a ir cantando conmigo, ¿listo? Dice así: tierra mi cuerpo, agua mi sangre, fue aire mi aliento y fuego mi espíritu. Tierra mi cuerpo, agua mi sangre, aire mi aliento y fuego mi espíritu. ¿Se lo aprendieron? Vamos a ver pues. Dice así:
tierra mi cuerpo, agua mi sangre, aire mi aliento y fuego mi espíritu. ¿Listo? Bueno, vamos a ver. Tierra mi cuerpo, agua mi sangre, aire mi aliento y fuego mi espíritu. ¿Listo? Vamos a agregarle a esa canción un movimiento con las manos. Entonces decimos así: porque la tierra es el agua, el aire y el fuego es mi espíritu. Hay otro que eso nos da mucha fuerza para defender a la naturaleza, nos sentimos bastantes. Hay veces somos 4, entonces en este momento no podemos desaprovechar la oportunidad. Hay algo que uno Estamos dice en nuestro guardia, Festival guardia, de la Luz. y las personas responden fuerza, fuerza. Hoy con Que nuestra es fogata el de llamado acción de gracias. ancestral, Nuestros que chicos utilizan alrededor de la todavía fogata nuestros pidiendo su indígenas deseo, del Cauca conociendo y de la diferentes cultura partes de ancestral Colombia. desde la ¡Guardia, Quisquina, guardia! los guardabosques. Fuerza, que escuchen los de las torres, que los de la minería. ¡Guardia, guardia! Porque la tierra es el agua, el aire y el fuego. Vamos pues.